Булчут күнүн иитинэн сүрбэһис республикатааҕы байанай күрэхтэһии Горнай улууһугар ытылынна. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Быйылгы үбүлүөйдээх күрэх төрүттэммит сиригэр Кировскай нэһилиэгэр ыытылынна. Тоҕоноктооллохха үлэһаамы ыһыллыы тоҕуллуу ыһыллыбыт тоҕуллубут ким да кимитэ түмпэт кэмигэр дьону түмэр сыаллаахтар эбиппитигинэ арыы били хаамы дьон түмсэр эр дьон түмсэр тугата бу булт темата ба ол иһин онно түмээрибит тэрийбиппит онтуйбут отто мээнэхпэр таһаамы хөпкө тохтааппыт тоҕо диэтэххэ бу сүүрбэ сыл кэллэ дии бу өссө даҕаны миэхэ аһыныахпар бу сүүрбэ сыл барыаҕа маннык иһин биир уларыйыа суоҕа балаһыанньата. Булт албастарыгар сатабылларын тургута Сахабыт сирин араас муннуктарыттан, бэл диэтэр Эдьигээн улууһуттан тиийэ уоннуу киһилээх 11 хамаанда кэллэ. Бастакы түһүмэх бириэмэҕэ сааны ыһыыттан, хомуйууттан саҕаланна. Манна Мохсоҕол хамаанда капитана Владимир Тарасов 30 сөкүүндэ иһигэр сатабыллаахтык туттунан, республика историятыгар бастыҥ көрдөрүүнү олохтоото. Инники оттон 39 аҕыс буолааччы былырыын Чурапчы хамаандата Боотур утуп биэһинэн түмүктээбитэ. Онно ыаллаах үлэлээбиппит. Оттон билигин бу рекорду хайа хата бүгүн күммүт биһиги буолан үөрэн-көтөн турабыт. Икки күн устата сыал ытыыта, спортин, уот оттон чэй өрүүгэ, ойбон алларыытыгар, булт сокуонун кыылы-сүөлү билии викторинатыгар уонна эстафета көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Ойуур хаһаайыстыбатын сыһыаннаһыыларыгар департаменын лесник хамаандатын кыттааччыта Василий Дьячковскай Байанай күрэҕэр сүрбэһис төгүлүн кыттарын сөҕө иһиттибит. Бастакы күрэх 96 сыллаахха буолбута. Онно көрөөччү быһыытынан кэлбитим. Оннуттан тутан ылбыттара. Командаҕа киирэҕин диэннэр. Онно онтон хаҕалааммын ыта кыттан барбытым. Кытыннарар буоллахтарына кыттар буоллаҕым деттэн бака тэһэниэ кыах баарын тухары диэххэ. Так ыарахан дьэкэдьи күрэхтээн сааһырын истэхин аайы ыараан иһэр курдук. Накал да баар, сылайаҕын даҕаны, эт да быстыаххын сөп. Онон күрэххэ да, булт албастарыгар да эргиччи баай уопуттаах састааптаах лесник хамаандата бастыҥынан ааттанан Айылҕа харыстабыла министиэристибэтэ уонна Горнай улууһун дьаһалтата туруорбут 175 тыһыынча солкуобай харчынан бириэмийэтинэн наҕараадаланнылар. Аделина Тыстырова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.